lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Ronald, ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Ronald. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko may papan kan ayat. 5 atawan mi idin nga agayan ayat ka ni Grace idi nagabrudak. Inaramid ko ti kastoy tapno ti kunak kat makaornongak iti usaran mi nga agkalaysa. Iti unag ti 3 atawan ti panagin na dayumi makunak anasaya at met tinagbalin a relasyon mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nagawid akon dito'y Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Talaga gaya mapudno tinatamag ko. Ngadon sa balyam ang parparagsakin ka. Sorry, Ronald. Sapay ko mata mapakawan na. Jaklaim pagarap. Amaramid mo ti kastoy kanyak, Grace. Isumat na gayam. At di mong sungsung-batan tagiti awag kan text ko ken ka. Kaputa naragsak ka ni ti sitong ti sabali a lalaki. Kat tinasakit. Laklakay pay iti sa nga pulo at awan ngam siyak. Ronald. Kaano kayo pay iti dayjay a Jake? Agmay sa tawan kamin, Ronald. No kasta. Nabayag gaya mo naluklukwan nak. Saan ka aluklukwan? Di mo't imbagak idikan ka awaswasan tan ti relasyon ta. Gapot na awanan ti panagayat ko kan ka. Ngam ko nam nga agsarita ta, apaman ang makaawit ka. Ita, kasta ti ibagam kanya. Inpay kumot amin ken ka. Intad ko amin akasapulam. Impaay ko taglaplapusana na pamatag ko ken ka. Si ka na ang tinagbalin alubong ko iti unag timbano at awen. Yung una yan, takas lang gayam ti subad mo kanyak. Nagsakit, Grace. Nagsakit. Sorry, Ronald. Aklunak abasol ko. Ang panagkunak ka talaga siguro asaan adatatin na ituding para ititunggal may sa. Iso asapay kumataawata mong tiga sa tado ha. Lipatan na kun. Kat lipatan kamatan, Ronald. Kastalaang ka di kalakakan ka ti amin. Ha? Ronald, namin ano ka di nga ibagakan ka. Asaan kan nga ay-ayatan. Ni Jake itan ti ay-ayatak. Kat agkalay sa kamin iti mabi. Talagang awanan makalapad pa iti panagkalay sa da Jake ka ni Grace. Agasawa dan na talaga. Wan nga roda. Ladies and gentlemen, may I present to you the newlywed Mr. and Mrs. Jake and Grace De Vera. Wow! Congrats! Congratulations! Sa wakas, officially, Mrs. De Vera matlangan ti best friend ko. Nabayag nga inururay na daytoy akan nito, Ronald. Oh, dayjay, pirpirmaan dan ti marriage certificate na. Ay na, maragsakan na ka talaga para iti best friend ko. Uy, Ronald! Umisam ka mat, ah? Nagunagmatday tanasan na ay mo, Ronald. Carol. Sa bagay, maawatan ka matkit di, ah. Amok nga ay ayatang pailaang ni Grace nga aging gaita. Si kamat nga na talaga ti imo na nga inayat na.
No saan lang nga dimteng ni Jake, amangan no si katikadwa na nga adda iti sangwanan ti altar ita. Carol, Angam talaga akasta ti biyag. Ag-move on ka kitbin. Naragsakan ni Grace iti sidong ni Jake. Isu arumbang nalaang nga agbalin kamat anaragsak para ken kuana. wala. Naragsakak mo ikat. Para kin ko na, Carol. Sigurado ka? Uwan, kunak lang arunan. Magsarita kami sakbay ti panagkalay sa laki ni Jake. Inbakan ko na. Arespetuhan kan suportarak ti desisyon na. Nasaya at matngarod no kasta. Di kagdanang. Amok kan mamati ang amasarakam tumatlang ti babay apud-pud no amang ipaten. Kan mangilalakan ka. Congratulations, Grace. Ronald, kunaklakit din na saan ka makadaray iti kalay sami kini Jake. Mabalinaya matasaan. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanyak. Iso saan na mabaling nga awa na kiti pinaka-espesyal nga aldaw ti biyag mo, Grace. Agyaman na, Ronald. Oh, Ronald! Kumusta? Okay lang, pare. Congratulations. Agyaw na, pare. Oh, kat sa dinong iti paghanimunan niyo, pare. Ha? Ikay Europe, pare. Austria, Italy, kan Germany. Sa kamin to agpa New Zealand. Wow. Sabali talaga tibak na nga niya. Wan pare. Siyempre, kaya't kumat, ngay kang iti memorable honeymoon ti asawa. Isuwa talaga, ti insagarak. Excited ako na yan, Jake. First time ko timapan ija Europe. Oray siyak, mat. Babe, oh my God. Tas ikan suwanta tang iti na dumupay bisita ta. Pare Ronald. Sige lang, pare. Mabiit na ang Jake. Oh, apay, babe. Sikapay lang ti mga sikaso kadagiti bisita. Kasarita klabiit ni Ronald. Mabalin? Okay. Mano minutes, di pa nagsarita yun. 5 minutes, babe. Okay. Siyak pala nga ron, di magsarita. Kadagiti bisita ta. Ronald, sorry. Amok nga aging gaita. Kat masaksaktan ka pailaan. Grace, pangasim. Di mo ko man ipalagip kanyak na ita. Araramidok mat amin ang kabailak. Tapno agmubo. Ang mga nukal pasanda ito kat agsubliak matlangi di Japan. Ronald. Apay nga aging gaitakit. Agkidkid daw kapailangan iti pamakawan kanya. Kasalamat din agbababawi ka nakikalay sa kini Jake no kasta. Banag saan man, saan ka di? Gamin, magitak mo ta naragsak kayo doa. Iso para niya pailangan ko mati panagsorin. Kaya't ko lang asiguraduan na talagang okay kan, Ronald. Siyempre, saan? Amunday ta, Grace. Ronald. Ang amok ngawan ti sa bali at tulungan na. No titi, maging okay ak tumatlaang. Ayong gaya. Agyaman ak iti wedding invitation mo, ha? Imayak, tapos may pakita ka nakasagana ako na mga awat iti napasama ka data. Your presence is highly appreciated. Thank you so much. Agyaman ak iti amin, Ronald. You're always welcome, Grace. Best wishes. Enjoy your life with Jake. Kat no, kiakton iti 100%. Mabalindak tumutan nga alaan nga agbalin aninong ti anak kayo. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Ronald? Wan karon. Agsubliak di Japan.
Tapno may luliwag ko, tinapasama kada kami kini Grace. Sa bagay, gusto mat kiti dayta desisyon mo. Katsapay lang ko ma. Tagsublin tumatlaan ti sigod a Ronald, anaam-am mo. Agyaman na kiti kanayon na parang tultulong mo kanya, Carol. Kinapudno na. Diyak unay narik na tiliday. Itinapasama kada kami ti best friend mo. Gapu iti kanayon apanangan andingay mo kanya. Anya ka kadi, Ronald. Awan anyaman na. Maragsa ka na ka makatulong kan ka. Kan ar-aramidik ti kastoy, kas panagkid daw kumatlaangan iti pasensya. Gapo iti inaramid kan ka ti best friend ko. Amukmat nga inayat mo unay ti gayam ko. Isu na lang tadimteng ni Jake. Diyak magkidi babalaw ni Grace and then napasama kiti relasyon mi. Talaga siguro aday iti plano ti Diyos para kada kami. Talaga siguro asaan ada kami taggagasat. Iso kas diya tinapasama kada kami. Ronald. Nagkasaran ti best friend mo. Makitak matanaragsakan iti sidong ni Jake. Iso nga awan nga rodan ti rason. Tapno pagtali na adagpay dito'y puso. Hello? Hi, Carol. Ronald? Siyak nga ron. Oh, kumusta kan? Sa dino ti ayan mo ita? Dandan di ka na hibusesan ah. Adag ita dito Canada. Hanggang planong tayo gawin dito Pilipinas. Tapos nagbakasyon. Wow! Ay kat nasaya at ata nalagip nakpay. Kalpasan ti 5 atawan adi ka nagparparik na. Oh, good. Kumusta ka man din, Carol? Ada ka din ng asawam? Ah? Awan pa'y nga, Ronald. As in, single ka ba ilang? Kasta ka di? Yes na yes. Diyak pa'y laang mat nasarakan ni Mr. Right. Okay lang. Tanapintas matlat ti karir ko. Imbang man, nakalagip ka mat nga agawid dito'y Pilipinas, Ronald. Siyempre, mat kahiling ko mat ngaminan di tayo. Good decision, bro. Maragsa ka na kamakaam mo nga agawid kan nga agpaiso dito'y Pilipinas. Welcome home, Ronald. Hi, Grace. Oh, Ronald, nagawid ka gaya man manipod Canada. Kumusta ka? Daytoy, okay lang, mat. Sika, kumusta ka mat tayo? Daytoy, okay lang, Mat. Ang naklaatak at talaga iti isa sa rongkar mo, ha? Nakaamwam ngay adito iti balay mi. Sino kumapay ngay? Kat tibis friend mo, Kasta ka di, imbag man tanalagip nakapinasyar. Kunaklakit din no nalipatan na kon. Mabalinaya mo ta kasta. Sika ka di pa iti malipatak. Ang api ang nagawid ka ngagpaiso, ha? Sigurado ak anapintasan ti biyag mo iti Canada. Saan mo't nga amin akan ito kat naragsak ti biyag iti Canada? Siyempre, naragragsak latamat pasyaram mo ti lugar anak kaya nakam kandem makalam. Sa bagay, ang agsubli ka matlaan ka di iti Canada? Uwan No kasta nakabakasyon ka na ang gayam. Aginggat ka ano nga iti kaadam dito Pilipinas. Nabayag siguro dito 6 months. Masapul hagsubli aki di Canada. Tapno, mamintin ko ti residency required para ti citizenship ko jay. Kasta ka di? When? Mabiit lang nga rod ta mga alak iti meriendaan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Sige man nga rod. Tani, kaslaado ti pag-istoryaan ta. Kumusta kayo matin ka ni Jake? Okay kami lang, Mat. Kinapuno na. Ato tina-istorya ni Carol kanyak. May papan kada kayo kini Jake. Ha? Ni Carol at talaga, nakaun-unamanin ang nag-istorya ti Loka.
Pudno ka niya, saan kayo madan iti anak, kini Jake, Grace? Wan, saan kami ang maadan iti anak? Gaputaad da diferensya ti matres ko. Isong agbababae matanda asawam, kasta ka di. Saan ta napagsaritaan dayta, Ronald? Nuluklukwan na kada asawam. Apa di mo paila ang sinaan? Saan mat akas tala ang kalakanan ti amin, Ronald? Agasawa kami. Nagkasar kami. Kan may sa ay ayatak ni Jake. Grace, saan mo adisip ti kastangar aramiden ni Jake nga? Iti kasta ka sa saan mo. Nasgan lang kumaamas ayatan kan ipatag na kapay. Saan ka takasta saksaktan na ka? Ronald. Rebang nalaan ko mga irespeto na ti kinababaim. Sana gaputa saan ka makanak? Kat kastandar aramidan na ken ka. Dayto yan ti kararagsakan nga daw iti biyag ko, Ronald. Thank you for loving me. Siyak turong bang agyamang ken kakaro. Ngamin, kamodyanan na. Inaklon nak mo langan. Siyempre napanunot ko ngamin, ngawan matan ti rason. Tapno ibay-bayag ko pa iti panangaklon ko kan ka. Ang mga no, ibawing mo pa iti sabalit. Sayang mat. Onya? Nasaysaya atan ngay naklon ka adagos. At least, maibagak ako kwakan. Awanan makaagaw pa'y kan ka. Di ganto pula sa babawi, ti panangaklon mo kanya, Carol. Hi, Carol. Oh, Grace! Hello, Ronald. Hello, Grace. Oh my God, Bes. Agtugaw ka. Saanan, Bes? Adda nga min sarakak a kliyente dito restaurant. Kasta ka di? Wen, Bes. Oh, kumusta? Anya nga iti madamag. Well, napintas adamag, Best. Anya dayta, Bes? Nobyo ko ni Ronald. Nobyo mo ni Ronald. Kunang, Carol? One Best. Kasta ka di? Yes, Best. Sige agsi arak labit. Kaslamad-imat ng tityan ko. Okay ka kadilaan, Best? Uwan, Best. Okay aklaan. Medyo madilang tirik na. Hello? Hello, Grace. Ronald? Kumusta ka? Okay ka din tirik na? Uwan. Okay ako, Ronald. Nasaya atan tirik na. Iso na lang ang tamalmaldayak kita. Ngamin, agmay-may saak lang dito'y balay. Kasta ka di. Urayan na. Umayak di tayo tamat lang. Ay, saanan, Ronald? Ang mga numakadisturbo ak iti happy moments yung kini Carol. Anda kita dito'y balay. Itay pa nagawid ni Carol. Umayak di ta. Urayan na. Sige. Sikati makaam mo, Ronald. Mangan ka lang nga mangan, Grace. Agbusog ka. Agyaman na, Ronald. Talagang inasikaso na itang alta. Sa bagay. Kasto'y matikanayan nga aramidam ili kanya. Basta masigurado lang nga nasa ate ka sa saad mo. Okay ako. Kampante ako amang panokin ka, Grace. Ronald. Ang di mo rubang tagtalan na ilatan dito unag tibalayo. Naskan nga iliw-liwag mo matrik na. Rumor ka. No kasapulang nagtrabaho ka manen, aramidam. Iti kasta, may liw-liwag mo, ti panang lukloko ta sawam keng ka. Panagkunak, saan na ka nasubyanan pa ni Jake? Saan, Ronald? Di mo kumamat ibaga ti kasta. Uray balibaliktad ang pa'y tilubong. Asawak latta ni Jake. Ay, Grace. Marikrik-nak ngagsublimat lang itidanak ni Jake. Apay ay akas tala unay ti panagayat mo iti dayja, Jake. Kat agdadata lang arudan aluklokon na ka. Agriing ka kuman iti kinapudno. Adi na kan ay ayatan ti asawam, Grace.
Ronald. Lipatan mo ni Jake, Grace. Saan nga iso ti lalaki aparaken ka? Oh, apay akas na tilangam, Ronald. Kasla, di ka makaid na ah. Ha? Kuha, Carol. Pampanunutak lang amin ti na ibaga dagiti dadakkel mo. Ti ka di may papani ti panagkalay sa ti kayat mo asawan? When? Apay, ada ka di parikot? Saan ka di pa yan nakasagana? Ibagamlaan, babe. Sa anak mat nga apura. Saan mo't ngiti kasta, babe? Kay kulay nga planado ko mati amin. Narigat nga min tagdardara sulos no may papaniti day tabana. Okay. Mawatan ka, babe. Di ka agdanag, takasaritak da papangken mamang. Ibagak ka dakwa dati na pagsaritaan ta. Ronald, pangaasim. Amao din daytoy ayo umay mo dito'y balay. Ang mga nadda makakita kan ka, kat idanon da pa'y iti asawa, wano kin ni Carol. Kinapuno na. Yak pa lang malipatan tinapalabas ta. Anya ti kayat mo asawan, Ronald. Ay ayaten ka pa ilang naging gayta. Anya? Ronald. No sanak lang na insukat kin Jake. Sigurado, naragsaktay tan nga agdenden na. No siyak lang tinagbaling asawam. Yak tupulos aramidan tinaramin ni Jake keng ka. Ngamin, si kalaeng ti babae nga ayaten kan ipateg ko aging gat at si bibiyaga. Ronald. I love you, Grace. Ronald. No manugod ka. Saan arumbang daytoy? I love you so much, Grace. Amok nga. Huston, Ronald. Pangaasim ta di mon baliksan pa'y dagita kanya. Adda na asawa. Kat nobyang matan ti best friend ko. Mas deserve ni Carol ti panagayat mo ngam iti siya. Grace. Naragsaka kon iti kastoy a sitwasyon ta. Kat kidawak nga aging galangan ko maditoy. Saan ta kuman nga agaramid pa'y iti may kaniwas. Pangaasim, Ronald. Nadamag ko a plano yung gaya man tagkalay sa kini Carol. Danyay. When? Iti kasta, may kuyog kumata ni Carol ang mapanidya Canada. Naimbag kayo pa'y. Naragsak kayon. Grace, di mo't naibaga akong ngayon ka. Amamait nga aging gay takit. Si kapay lang tipit-pitik to'y pusok. Amom, Ronald. Nasaysayang at siguro no umadaywa akon kan ka. Ngamin, Jack kayan ang mapadasan ti best friend ko ti pagdaldalanak ita. Oh, Grace. Ronald, Jack kayan alukwam ni Carol. Ay ayaten na kaunay ti gayam ko. Iso apang nga asim tadi mo ko mapaldaangan. Panawan siguron, tapno lipatan tan ti tunggal maysa. Inaramid ko mat amin nakabagilak. Tapno lipatin ka. Jack mo. Ano pa Jack maramid? Kasi kakanayon tanday ti pusok ang panunot ko. Si kakanayon ti malaglagip ko. Gaputa kanayon na amakit kita. Sana bale. Into na da kayon iji Canada. Patyak ngagbalinan an anayas ti amin. Ikarim kumakanya nga ayatom ni Carol. Iti nalablabos pa'y ngam iti panagayat nga impay mo iti kanyak. Grace. Ikarim kanyak adimon tupulos lukwan. Kan paldaangan ti gayam ko. Pangaasim, Ronald. Sige. Ikarik day takin ka, Grace. Aramidag amin nakit daw mo. Agyaman hak, Ronald. Kat ulit at manantagkid daw iti pamakawan kan ka. Sapay ko mata mapakawan na.
Agyamanak iti pamatag nga impay mo kanya. Nga uray kas diyayin subad ko kan ka. Kat sapay ko nga, tagbalin anaragsak tibuklan yun to ang pamilya ken ni Carol. Manumat atawan tinapalabas sakbay analipatak ni Grace. Inkarigatak alinipat kat inpamaysak ni Carol aging gaan addaan kami iti anak kat ininot anak kamubunak. Pagyamanak unay ti Diyos ngamin di na inpalubos nga agbasol kami ken ni Grace. Ita addan dua nga anak mi ken ni Carol kat adda kami ita ditoy Canada. Damag ko ang nagsinamatan ni Grace ken ni Jake kat adda ita ni Grace ijay Italy nga agtrab-trabaho. Saan kami man ang nagkatuluyan ka ni Grace, amok ang naragsak daytoy para kada kami iti best friend na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Ronald. Ken ka pagayam, Ronald. Ammo ti Diyos no anya tinasayaat para kadagiti pinarswana. Addaman dagiti tao amapukaw iti biyag tayo, panunutan tayo, ngay ti umno nga oras wenno panawan, ket ipaay matlaang ti Diyos ti tao, apudpudno a mangayat, mangilala, ken mangsuporta kada tayo aging gattong palbiag. Alakastan pagayam Ronald ket pagyamanak unay ti inka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat kat manipod iti may sa apagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no maminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin ama naging bubukod nga isumatan ti makagapu no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan anasayaat adida ammo nga isumat ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin a padas ko. Padas anang tad-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kun analinisan ti kusina. Isaronok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak matan. Maragsakan mat siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay nay matan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas.
Kanay, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta daras amalpas. Anya parpartakan, kano nakabumbuntog ka maglatang agunay. Nana. Ala, partakam ti agunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas, samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan matlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabaalak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoya panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Saan mat lakay? Okay aklaan gitoy. Sigurado ka? Wan, kunaklang arudan. Pudno asan kami pa'y unay nga sidag iti tunggal maysa. Ang di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaan, Randy. Anya nga tanong lumasin talaang eh. Iti kasta, saan ka na marigatan kininanang? Agabang tauray ta si digmutlaang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang wag may santun dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di ngagkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si dagmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo masursuro naktumadlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpet ka talaga bakit? Nagkasatakunay, kaputasig ka tinaasawa. Big at anak kami suot ka idita. Apay ka di manan May salaang mo't ti makagapo. No apay ngagkaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino man nan ay tidakdak ka matam mari idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon maray. Di mo man lamalaplap ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramidan na ka. Nakasingsing patupay, nakagagagat kaan nasikasupay. Na, di ka kaagyaman ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya Sheila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanyak. Pudno wag. Kita imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saanan ta iti dayjay moten Sheila. May kadwa aklaangan iti anak ko, mariminda. Iso masurunak talaga. Basol day ta Sheila ti amin. Basol na. Ay sos, talaga aday kag pampanunaw idita. Adan asawa jay anak mo. Iso natural laang nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta Sheila. Siyak amin ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti day ta babae. Kasadum ko mga aramidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta! Aramidak amin akabaulak tapno agsinada. Dayta titandaanam minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay Manong Randy?
Ay kat nasahat ano kasta, Ara. Kat kumusta da ngay kanumat ni Pilipinas? Nasaya at damot ka no, Manong. Iso na laang, na istorya na saan pa'y gaya mga okay ni nanang mo kan ti asawang. Ha? Parparigatan kanumot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tanak kanupay ang mga rami da iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya? Ang awan mating bagbaga ni Sheila akasta kanya. Ta saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpet mat ngamin ti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adi na kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi mat asawa. Gusto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa bali agparparik na kanya. Ket, anya ti planong ita, Manong Randy? As ka na makasaritak ni Nana. Kastamat ng tasawa. Pagkaking kwa na. Nupudnot inamwak. Sana mabaling agnanahay na kasadyay ti sitwasyon da. Manong, husto da itaan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti naman. Laglagi pa mga inamlat ta day jay, Manong. Ay, dakman na muna api ang kasadyay ni Nanang. Awan pa'y nagustuhan na kadagiti nagpali na nobyak. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga yadayo kanya. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutang siguro, ang mga nupanawam nga agmay may sa, iso akas di titrato na iti asawam. Ne, kapayin nanay dita. Nagkanano kayo? Ganda rin sana may drawing tirupa yung kapit ikasta lang ayo, Nana. Hay, talagang agburburak ti darak, Rigor. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adi na oras. Ha, suron kaun. Happy kami na yan, Nana. Kanya tinapasamak. Kana sino ang babae tidakda kamatin nyo ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Isumat lagaya makasta tilagayo si Munga. Kapugaya may timanukan niya. Wan, gapukan ko Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak topolos mapakawan day ti asila. Saan apulos? Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Siguro yung timanukan yun, Nana. Ay talaga Iso nga imayak ditoy. Taday paramid ko ka, Rigor. Ay, lalo, Nana. Basta kumita akong Katun alangan mo. Siya ti makama. Anya talamidak, Nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang kang agar-aram kini sila. Iti kasta, adda maipulong ko kinirande. Naitalang ka din, Nana. Basic. Inton bigat mat lang. Rugya konti paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Adoy. 500 pesos lang. Ninalay dito, mat. At tayo kurang na ito. Nayunak inton maaramid mo, ti ipaparamid ko. Ay, sana mabalin, Nana. 50% tinawad-tawad ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanya. 10,000 ti kabuuan na bayan mo kanya. Isurumbang na lang. Ang 5,000 mat kuma, ti down payment mo ita kanya. Anya, nagnginamutan. Ikatwa na. Abay, just. Ay, apay, awan lat bawas na mutan, Rigor. Awanan, Nana. Di kagdalag ta surbol mat. Tiket ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo ay tiket yo pasamak. Onya, kayat yo, well saan? Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli at matla ang adagaws. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublik, Rigor.
Sila, balasan ko! Sila! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita, intaray tayo sa ospital. Anya, Ay, ang apay tata, anya tinapasamak ka ni Nanang. sigom ka na kita nakakita. Agdardaras ka na o nagbalasew. Isuan na dong par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kuana. Diyos ko. Sa dilo ti ayan ka. Oo, di kay pa'y unay agkut-kut ni. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga min tinakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Dinardaras ko mo't tinagbalasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit tintero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Saan? Apay. Apay ang pasabag tikas na kanyak. Apay. Oh, malading ita na kuunay tikas sa napasamak ni Nana. No kaanong awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa saan to makapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabailak ang mga iwan kenkwana. Nagyamanak bakit? Kay tilikudan ti amin amadi at trato na ken ka. Nagsayaat ka lang takin kwa na. Ha? Di ka naglibak bagay. Uray di mo ibaga kanyak. Amok ti mapaspasamak di tabalay. Randy. Inistorya amin ni Ara kanyak. Ni Ara? Kunam? Wan bakit? Di mo't na ibaga kidengken ka. Amay may sa akumpanya ti ayan mi titoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nanamin da ken ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Isuan amuak bakit? Ala, bayamon lakay. Lipatan tayon tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itaken kuana. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo't tininanang dayta akinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatig na kamutten, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy dipilid a pagtugawan, Mare. Sana balay, tamakapagnakan tumatlaang. Isuna lang taanong sama. Ngamain, talaga medyo mabayagan pa'y siguro. Masapol nga men nga agpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, Mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak kat si kamat lang ti makasungbat kadagita sa ludsud mau Maray. Mare Minda. Mas daawak laang Maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay ataaw ah. Dayjay siguro nga agpaiso ti makagapo. No apay akastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padakatao. Dinusanak ti Diyos. Ah, nay, anya ti kayat mo asawan Mari Edita. Adayta, nalpas kayon a pinadigusan Nanang. Nakasukat kayo matan.
Agbati kayo pa'y dito tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nana? Itilikudan, ti madingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratong kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Kinapudno na, nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila. Awan ro ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanyak. Jak imbagbaga ka ni Randy. Nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko mata mapakawan na. Gapo ka nagiti saan anasaya at ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta matan iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente. Pakawanan na ko ma. Anak. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Uwain, Sheila. Awaten kan kas manukang. Kat ayatan kan ipatagkamatan kas pudpudno nga anak ko. Ay na, agyaman ako na nana. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlaangan tinabayagan nga ikarkararang ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaisunang anak ko. Adadwa ang anak da ka ni Sheila. Dadakkelan dagiti apu ko kat kaasi ti Diyos. Ininot ang nagsubli iti sigod ti panagnak agingga ang nagimbagak. Siyak nga rod ti ad-ada amangas asikaso kadagiti apukok ita. Ket manipod idi nagbalin kami metten anasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kenkwana. Ket pagyamanak unay ti Dios. Ngamin inpaayan nakpay iti may kadua agundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, idita. Ken ka pagayam, idita. Nuapay met ngamin ano maminsan, masapol a masaktan tayo pay. Masapol nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan nyaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangad. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag.
Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapukan ni pagayam tayo a Victor ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ng kablaaw ko kada kayo amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang. Ket pagyamanak unay numapili yumet nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Victor. Dudwa kami laeng agkabsat. Makunak anagasat ti kabsat ko. Ngamin, malaksid ang nakaadal ken napintas ti trabaho na, nakiasawa pa'y iti lalaki nga adda mabalin na iti biyag. Idinto ta siya ket marigrigat lang arudan, awan pa'y natalged at trabaho. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. O, adto yan ti kwarta bulbuluda manong Victor. Ninayo na kon iti 3,000, tapno adamat inayo niyo apang gastos yo. Bali, 20,000 amin day tamanong. Ay na, agyaman unay Janice ating ko. Kastamat tanghin ka bayaw Greg. Kung naktupay ka didak paayag. Ay na, nakasingsingpot kayo talaga. Rumbang lang nga tulungan da ka manong. Takabsat na ka nga kini Janice. Kan may sa... Sikamot yan ti makagapo. No apay nagasawa kami dito napintas nga asawa ko manong. Mangbola ka man ako nakon, Greg. Sala ka mang pulbola baka. Pudno ti pagbagak. Ay, wan. Kuna ni Greg nga uray saan mo kanun abayadan day tamanong. Agpaiso? Wan manong. Tirumbang nga ramidam ita. Kat asikasum anaimbag ti rugyam a negosyo. Iti kasta, adan tumatan pagtaudan ti pagbiyagan yo. Pudno ti kinuna ni Janice, manong. Ay na, agyaman na ka talaga bayaw, Greg. Agyaman na ka ating ko. Awan anyaman na, manong. Awan anyaman na, manong. Maragsakan kami ang makatulong ken ka. Wow! Nagpintas mo tanday ta tablet, Gwen? Siyempre, Uncle Victor. Regalo ni Daddy kanyak daytoy. Greg, Janice, ang mga numabali na nawatag lang ang dayta tablet. Sigurado ang magustuhan ni Brent dayta. Ha? Ha? Kuha manong, ate. Ay, saan, Uncle? Diyak kaya't pasalubong ni Daddy kanyak daytoy. Sana bale, taigatangan da ka itinapinpintas yung dayta. Malan, itod mo kanya kung dayta a tablet naneng. Please. Uncle. Ala. Itod mo dayta kina-uncle mo, anak. Greg. Anya? Daddy, anya nga iti usara? Alan, itod mo kina-uncle mo, anak. Di kagdanak. Igatangan ka iti sa bali. Tay barbaro ka modelo, anak. Awan mo siguro may bagam, Carmela. Malaksid nga dan gastusan tayo. At dapat yung pagpuunam iti ko ng mga online business mo. Kan, at dapay sobra apaginom ko, kunaman. Ay ka, siyempre mo na. Sinubram lang arudan ti dinawat mo, ninayunan dapay. Katwa na, utak lang dahil tabakan. Utak ti kasapulan, tapno mabiyag ka. Anya kalaki din na, masila nga panagdrama kwarta man. Victor. Kan may sa, aduma ti kwarta na. Saan da nga ipobre ti dinawat ko.
barya lang katakwada na ijay. Unangam nakababay nun, ter aramidem. Idi pa'y laang nga da ijay abroad ni Greg. Tultulungan datayon. Inserrek na kapay iti trabaho. Ita, dinawatan manen ida iti dakkel agatan. Anyan tulaangan nga iti ibagada. Numaamuan da nagikat kagaya man iti trabaho. Kanya ka di Carmela. Datalang matimaka mo, nubilang lang. Saan ka mat siguro nga gipulong? Ngamin, para mo lang katatayo na ito'y kararamidak. Wan ang pangaasim ka di. Tai katumatan ti kinamamartek mo. Kanayon ka maikat iti pagtrab-trabahwam gapo iti kasta nga ugalim. Ay. Mangrugi ka man ako na akong Carmela. Di nakpakibibiyangan iti kahit ko nga aramidan no di mo kaya tiriri. Nawatam! Agmerienda tapay lakay. Adtoy. Ops. Oh, nagimas eh. Ginitaan ko naman. Siyempre Inlutok dayta. Ala, mangantan ka bayatan na napudot pa'y. Ay, katuwa na bakit? Aywan, tanak tayo. Adain batik para kenkwa na lakay. Kananan to apaman asumangpet manipo di pagadalan. Nasayat magngaro no kasta. Na? Ramanak man nga rutin luto ta asawa. Nag-iimo sa talaga. Katuwan siya pa iti ko nam. Aywan gayan. Kumusta mat pandagiti negosyo tayo? Okay lang mat bakit? Bilibak nga ro diti kinapigsa ti grocery. Kasta mo tin iti laundry shop. Kaniti resto bar. Nasayat mat nga no kasta lakay. Well, iso nga ro da jakon sayangan ti jakon pa nagsubli ija barko. Wen ken maysa, saan ka matlangan palubusan no bilang? Anya? Umdas mat siguro dagiti negosyo na ipundar mo apagtaudan ti pagbiag tayo. Naipundar ta ko na mabakit. Ayon gaya. Anya itayan tay kunam nga ibagam kanyak. Ni Manong Victor Apa ni Manong Victor? Imawag manan itay. Ape ka no? Awan kanon ti kananda. Malaksid iti dayta, dandanida pa'y kanong maputdan iti danong kansilaw. Kasta ka di? Uwan lakay. O di, ikantay da iti groceries. Mangtag ka matan iti pagbayad da iti silaw kan danong. Hindi kasta, saan da maputdan? Kasi daman. Ay, nakababainan kan kalakay. Panagrik na ngamin kasla umababuso matan ni Manong Victor. Apay mo tan ako nam da ita bakit? Kasanungkat edi pa'y lang nga tultulungan ta ida. Angam kita man. Saan madla ta makabangon-bangon. Kanayon pa'y maikat iti trabaho na. Anyang ita mo ta bakit? Barang numapatakkel da nga agasawa ti online business arinugyan da. Agtalik ka kadiki ni Manong mo. Oh, apay kasta tilangan Mayra? Ada ka di parikot? Ay, kwa Manong Greg. Parikot ko nga rin ti ikit ko anong padakkel kanya. Oh, apay? Masakit ka di? Saan matkit di, Manong? Naduktanak lang amin nga isugsugal na laang gayam ti patulod ko ang kwarta ken kwa na. Anya? Ay, nasaya at matipan nakisarita kadakwada. Ngam kaslasyak pa'y kit din tinagbalin adakas. Malagip ko lakit nga ruti kabsat ni Manang mo, Janice. Nabayag ni mo't ida natultulungan. Una ni Manang mo, akaslaw mababuso mo tan. Unakmat nga ikan mi pa'y iti tsansa. Parang mapadakkel na matirinagyan da nga online business da. Nakita yu ka din ti online business da, Manong? Saan pa Awan mat siguro ti dakas na, numapan yu kitaan. Ti kayat ko asawan, pasyaring yu. I-check yun nupod nung ada negosyo da. Amangan mat nupod no ti atap ni Manang Janice. Nga abuson da kayo matanda giti tao at tultulungan nyo. Adto yun ti kapem, Victor. Ket, kapaya kasta tilangam.
Kasla masursurun ka ba? Kasano, kat nabarbartag ka manan anagawid idirapi. Imbes at tulungan nak iti online business arinugyan ta. Saan mo't taon-una umot ti panagin inom mo. Awanen nabaybay-anen ti negosyo ta. Naistaken dagiti produkto aginatgatang ta. Lugi negosyo ti kastoy. Imbes nga umasensumat da tao. Saan takastamo ngamin ti ugalyam. Tapay nga asak ti pabasulam. Saan laeng aday ta? Parikot manen ti pang tuition dagiti anak ta. Panagbabayad pa'y manen ka dagiti bills. Ay, nagrigat ti kastoy abiyag, Victor. Bayam, tamapana ki Jay Balay da Janis intun madamdama. Magibaga ni Bayaw Greg iti kwartana. Anya, hoy Victor, agbain ka madmat. Kanayon la ka din akasta. Nabayagan at tultulungan na tayo. Agbain ka madmat. Carmela, awan ti rumbeng nga ibain ko. Kamsat ko mat ni Janis. Kan maysa, dakkel ti utang na anaimbag anakam ni Greg kanya. Saan da nagasawa ki ni Janis no saan agapu kanya? Victor. Pudno, di bagbaga Carmela. Kita man ni Greg. Saan mo't nga isutig wapo ka? No saan ko nga inilakad kin ni Janis? Saan da kumamot ang nagkatuluyan? Wanan. Ang saan lata na saya at agundawayam no anyaman day tanga utang na naimbag anakam ka. Kan maysa, saan damot anak kurang? Inted da amin akasapulam, tinulungan da ka. Tumalnakan, Carmela. Bay anak lang ka di. Bay anak iti diskartek. Ngamin, may iranod kamot lang iti da itong aramidag. Nawatam! Awan ni Greg, manong Victor. Aday na si kaso na. Kasta ka di. Sayang nga ron ano kasta. Sapay napatig kumatibagakan ko ana. Anya nga minday jay ayamanong. Apay no ibagamon kanya. Ha? Ay, kwa. Aljay kwa nga minating ko. Ay, kwa. Naibusan kami manan ngamin. Dumawat ka manan ititulong, kasta ka de. Uwan ko maating ko, no? At dapan nakabalin na, Kumusta gaya man ti online business yo? Anya nga iti madamag iti rinugyan yo ang negosyo. Awan man laang mat ti maistorya, may papan iti dayjay. Ha? Ay, kuwa ngamin, medyo nakapsot nga rod. Nabambanog nga rod na mga asikaso. Isulat tamot. Basit ti kita. Doon ni awampay no kwa. Sigurado ka? Ha? Ay, kwa Sardengam nga minan ti kinamamartag mo. Iti kasta, makafocus ka nga agtrabaho. Kat umasenso matibiyagyo, manong. Ha? Ne. At sino manan ay tinagatil titila na anang idanong kang agbarbartegak? Nabayagan adya kang aramidin tayo taanin ko. Nagbarbalo akon. Ay na, di kan makapaglibak kanyak, manong Victor. Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo kanima ng Carmela idikalman. Ha? Laklakayan kan, manong. Panunutam mat kumati salon at mo Panunutam mat ti pamilyam. Nang runa dagiti anak mo. Awan na sayat nga itad ti kanayon a panagin inom mo iti arak. Naminsang ka lang at imulong ang nakadadon timbagam. Laglagi pa ano saan agapukan niya? Saan kayo mat ang nagkatuluyan kini Greg? Manong Victor, saan lang anam na minsan da kayo at tinulungan? Mano atawin matan at tultulungan da kayo? Ken maysa, no saan anasingpat ni Greg? Saan kumat amagustuhan? Nga uray pa'y anya ti ikastam amang pilit kanya. Ha? Sapay la kuma. Ta saan mon nga iboy-boy day taabanag kanyak, manong? Kurang nalaangan kat ibagam abayadan da ka, gapo iti panagasawa mi. Huston! Rudi na kahit atulungan di saan lang? Manipon ita! Lipate mo ang ganda kamsan mo! Paglagan. Dami kwarta ni kumparik alito.
Pinabulunan nak. Pinainom nak pa eh. Ayos ah. Kasto yati biyag. Nagganas niyo. Kung naman. Sa bali at talaga no amumat ti dumiskarte. Ano? Ne. Parang bang magaya man. Agpatang manggiliti kalsada. Mamanot lugan ni tanga. Dito na nakalawlaw ti pagnaan. Parang ti magna. Di kasta makaawid ako. Gaturog ang ngamin nga. At talaga masawa ko na! Kahit mo saun bakit? Nagapa kayo kini Manong Victor sakbayapin manaw? Ay, wala kay. Kasano, kat aglablabas mat ngaminan. Iswadya ako nakapagtapal. Pinagaaklaan mat. Ngam isupay kit dita daganas na nga gungat. Lipatag kanon nga dakabsat ko. Mala, bayamon bakit? Nakuna na lang siguro ti kasjay. Kaputan na pudot ti ulo na. Malaksi di ti dayta. Namuampayin ti panang lukloko na kadata. Ay, mabainak una yan kan ka. Gapo iti kasjay nga ugali ni Manong Victor lakay. Bakit? Agasawatan. Isungawan nga rudrumbang nga pagbainom kanyak. Ha? Silpon mo sa nga tagun uni. Uwan lakay. Nimat manang Carmela. Ay, anyaman nga tantibagana. Ay, katsong bata mo na, iti kasta maamuanta. Ay, ang mga numangibaga manan iti kwarta. Sumpatam nga ruden, tapno maamuan no anya ti masapul da. Ang mga ngut no napatid ti bagata. Hello, Manang Carmela. Nakaawag ka mat. Hello, Janice, ading ko. Kaya't ko lang nga ipakaamo nga da kami itan ito ospital. Ospital ko na, Manang? Sino tina-ospital? Na-aksidente ni Manong mo, Victor. Anya? Agyaman na time may kayo adagos, Janice. Kat, kumusta ni Manong Victor, Manang? Madana ka na. Ngamin, aging gaitakat saan pa'y anakapuot ti kapsat mo. Anya? Sigun ka dagiti doktor. Masapul ang makapuoten da ito'y iti unag ti 24 oras. Tano saan, amang ano delikado ti kasasaad na. Apay ngamin aya, Manang. Anya tinapasamak. Apay an aksidente ni Manong Victor. Ay na, amumatan ti kinaman nanginom ti kapsat mo ading ko. Nabarbartek manan kabayatan ti pannagnanang agawid, isumatan ti pannaka-aksidente na. Sigun kadagiti nakakita, aggiwang-giwang kano amagmag na ititeng ti kalsada. Isumatan ti panangdung partitrakan ko, ana. Kat, nakita na ka di ti plaka ti nakadungparkan ko, ana, Manang. Timulong ka di amay taray dito yung ospital ni Manong. Daytaket nga ron ti parikot. Ngamin, intarayan na ni Victor. Intarayan na ti panangdungpar na iti kapsat mo. Kumusta kan, Manong? Dahil nagsakit entero abaki. Unak lagi tinumatay ako. Manong Victor. Oh, ading ko, mamati ka man kansan. Kahit ko tiagkid daw, iti pamakawan ka na kayo, kanikreg. Inabusok ti kinaanos, kinasingpat yung kanyak. Manag, agpagpapauyak ita. Dahito siguro ti wagas ti Diyos.
tapno makaamiris ako. Katagbalbaliw akmatan, ading ko. Maragsakan ak iti day nga imbaga manong Victor. Agyaman ak tanaka amiris ka matlaangan. Kat ikarik, tulungan da ka ama kabangon manan. Kasta unay a panagyaman ko iti Diyos, gapo ta inispalnak iti dandani nakatayak. Kat manipod idi, namin pinsan matan a nagbaliwak. Inkarigatak nga inidyan ti arak, ket kas iti sigod, tinulungan da kami manan ti kabsat ken bayaw ko, tapno mangrugi iti basit a negosyo. Nga isumat ita ti as-asikaswan ti asawak. Tinulungan nak ni Greg tapno makastrak iti trabaho. Ket ita, nasaya aten tilangan-langan mi kas maysa a pamilya. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Victor. Ken ka pagayam, Victor. Dakkala sagot dagiti tattao a nakasagana at tumulong kada tayo. Angam sapay kuma, ta saan tayo matida nga abuswan. Nagasat ka pagayam, Victor. Ngamin, naadaan ka iti kabsat akas ka ni Janice, kastamatan ka ni bayaw mo agreg. Nudaddo malaang siguro ang mga nudida kan tinulungan, tas sikapay kit di ti adaganas na nga agunget no mabagaan ka. No maminsan, no asino pa'y ti tumultulong, isupay ti agbalin adakas, banag asaan kumaarumban. Isu asapay kumata agserbi nga adal daytoy, kadagiti kakabsat tayo amakangag. Alakastan pagayam Victor, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, iting kay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Josephine, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyub ubing ko ti agdengeg kadagiti drama iti radyo, ket maragsakanak gaputamang ngaganmetan ita dito YouTube. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas a makagapo no apay aginuranak ti kakaisuna nga anak ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay na, nagimas matanto'y binalon mo ama si Roxanne. Siyempre, Sir Jeffrey. Talaga ngamin anaimas nga gluto ni nanang ko. Huwag nga ron, kita mo, nagaduman ang tikinan ko.
Iso nga rod akay kayat ko ti agbalon, ngam ti gumatang iti masida ijay kantin. Ngamin, adayo ana imas ti luto ni nanang ko. Ay, wala. Uray siyak matano bilang. Nagbalon ka. Masiguradong pa'y analinis, ti pan nakaluto na. Kan, nasustansya pa, ikaw na maser. Wala. Iso dya ko mas daw. No apay anasalun at ti panagbagpagim, Roxanne. Ah? Wan kat amok nga uray si kantumatan. Ngamin, kanayon ka nga ikan iti balon ko, Sir Jeffrey. Ah? Wala niya. Amom, nagasat ka kininanang mo. Malaksid nga ipatpatig na ka. Nalaing pa'y ngagluto. Naku namon, Sir Jeffrey. No anyaman ti baligik ita, dayta kat gapo amin kenkwana. Iso at talaga ang nagasatak kaninanang ko. Oh, Mari Josephine, sa di mo tinagapuam? Si kamot gaya, Mari Perlita. Napanak nagpalingke. Ilutwak man ti anak ko iti paborito na asidaan. Iti kasta, maragsakan mo't asumangpot inton malam manipod iti trabaho na. Damag ko na promote ka no iti trabaho na. Kan, dakkel pay ka no ti sweldo na. Wen, Mare, sang kaibagak nga rod ken kwa na nga agurnong para iti masakbayan. Nututuusan, kabailan na, diagbiag nga agmaymaysa. Agam, kas laging gaita, gasgastusan ken ilot-loto ang pailaan. Perlita, naragsakak iti kastengar aramidek para kini Roxanne. Ik ka nakakadimat laang tunggal ag sweldo. Katuan, jak nga rod kayat nga awatan. Angam ipilit na matnukwa. Iso akapilitan nga awatek matlaang. Ngam kitde, urno nga. Ay, kat nasayat nga rod ano kastamare. Nasaya at taam mo na timang talyaw itinagapuan na. Sana kas kadagiti daddo madita. Masinso dalabasit kat nakalipat dan. Ato yan to order mo a perfume, kantela, Roxanne. Agyaman nak, Ma'am Fiona. Awan anyaman na, Roxanne. Ang mabalin ka di, manang ko namlatan kanya. Ah? Ay, saan ma'am? Nakababain mat. Girlfriend na katibos ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ma'am, tiyawag ko kan ka. Di ka kadiagdanan. Ano pagsaritaan minday tabanag kini Fiona, Roxanne. Ah? Sir Jeffrey? Agpada kami ngamin kini Jeffrey, analag antirik na nakan ka. Amumi ngamin, anasingpet kan mapagtalkan ka. Iso anapagnuman mi, nga uray saan da kaming awagan iti ma'am kan sir. Ang... May saan na pod no agayem. Ti pangibilbilangan mi ka. Iso nga di ka nagkadkad. Sige man laangan. Manang Fiona. Manong Jeffrey. Yun! Kasta. O, di nagpinta sa denggan. Ah? Aguray ka. Pangtadam nga iti in-order mo a perfume kantela ginatang mo kanya. Ay, itad ko kaninanang ko, Manang Fiona. Ah! Kasangay na ka di? Saan, Manong? Kaya't ko lang nga ikan ititela ken bangbanglo. Mahilig ngamin nga agpadhait itibado na. Iso dayta at tela tinapili. Talagamat nga ipatpatag mo ti naman niya. Uwan Manang, ipatpatag ken dungdungwag. Nga oray saan nga iso tipudpud no nga inak. Ha? Ha? Kinsi ti tawel ko, idi tulungan ken inampun nak. Manipod idi, imbilang nakmatan kas pudpud no nga anak na. Impatag ken pinagadal nak. Kasta ka di? Nakasingsingpot matan no kasta. Gusto ka Manang Fiona. Talaga na singpat ni nanang. Iso akayat kumat-asubadan ti kinasayat na kanya. Apay, awan ka di pamilya na? Sigun ken kwa na, natay ka no ti asawa na iti sakit. Iso anabalo. Ada ka no may isang anak na, ng pimanaw. Di naman na ibaga ti makagapo no apay. Ah, kasta gayaw. Uwan Manong. Kaasimat nga rod ano kasta. Dayta siguro ti may sa makagapo,
No apay ang nasursuro na kamatan nga impatag, kas pudpud no nga anak na. Bilib ako na talaga iti kinalaing mong agdait, Mari Perlita. Ay kat siyempre Amare. Komportable at dito'y dinait mo. 100%. Agyaman Mare. Talaga komportable ka. Ngamin, malaksid ang napintas ti pan nakadait na. Napintas pa iti tela na. Wan nga rod, Mare. Inted ni Roxanne dayto atela kanya. In-order na kano iti girlfriend ti boss na. Kasta ka di. Napintas atela daytoy Mare. Sigurado ang inginaan. Nanang! Yahoo! Adan ti anak ko, Mare. Umay ka dito'y silad ko, anak ko. Ada kami dito'y kini Antim Perlita. Agmano Nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Hello, Auntie Perlita. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, Roxanne. Agmano Auntie. Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, Auntie. Uwan balasang ko. Intulod ko nga minti padait ni nanang mo abado na. No kasta, nalpasan ti padait yo abado, nanang. Wen, anak ko. Nasayat mat nga rod Isunto ti usaramin ton bigat, nanang. Ha? Ni, apay, sa dino ti papanantain ton bigat, anak ko. Intamat agdate, nanang. Anya? Gimata kak ititiket ti paborito yo singer. Mapantay to agbuya ije plaza. Ha? Agasem man? Impadaitan na ka lang arutin iti badom. Ilibre na ka pa'y, Mare. Kaya't kung amin, ngagbalin anaragsak ni nanang ko, Auntie. Talaga nagasat ti kumarek anangampun kan karoksan balasang ko. Abak mo pa, iti pudpud no nga anak na. Basta nang panaw kan nang lipatlatan kan kwa na. Kalpasan dagiti sakripisyo nga inaramid na. Ay, basol kumutkit di ti amin. Iso na aramid na ti kastiyay. Aday ta kayo manan, nanang. Agsangit kayo manan ako, nak. Pasensya ka na, Mare. Ay, jak nalaplap dan tiniwat ko. Malagip ko lang amin. Ay, pasensya ka na, uway. Mare Perlita. Pustuhan, nanang. Awan basol iyo. No adaman madi nga inaramid yun. Dayta kriga po iti kalikagom yo, ama ikan iti nasayat, ama sakbayan ti anak yo. Nahusto ni Roxanne Josephine. Ba nag-amaawatan kumamit ti anak mo. No maamamok lang ti anak yo. Bagbagak na ito Kat iparupak kan kwa na anagbidot iti inaramid na apanang panaw kada kayo, nanang. Anyay tayo ko na yung ay bagayo anyak. Jeffrey, Fiona. Papa. Kuha, papa. Kahit may kumanti agkalay sa akin ni Fiona. Kasta ka rin! Wan, papa. Ay, katata kayo na ito. Salak matkan nga kadkad. Agyaman na, papa. Agyaman kami, Papa. Awan at nyaman na. At na kayo matan ito gusto tawan. Yan may isa, agpala kayo man. Nga na talaga na trabaho na. Nabayag na kamatan ng amo, Jeffrey. Sungawan nga ruden rason. Tapno saan na ka manugot nga ikalay samdan ako. Oh, makita. Kunak tumat ngamin kan ka saan nga agkadkad ni Papa, Jeffrey. Ba nagapagyaman ako na, papa? Agam na di ka kam-kamal Jeffrey. Pang-asim lang. Tad di mo lukwan tanak ko. Di mo ikan iti pagsakit ang tinakam na. Nawatam? Namnaman niyo dito, baba. Ika ni, adyak tupaldaangan tanak niyo. Kitagyaman ako na, ya. Iti pamalubos yung agkalay sa kamin kini Fiona.
Kaya't yo ani nanang ko ti agcater iti kasaryo ko na Manong Jeffrey? Juan Roxanne, nagustuhan mi nga min kini Fiona ti luto ni nanang mo. Maragsakan lakit din ni nanang. No ibagakken ko na ti may papan iti daytoy Manong Jeffrey. Adamanen baro a customer mi. Ha? Uwan na. Sige, tay bagakken ko na apaman a makaawid ak Manong. Anya nga tano, umay kami to agpasyar ka ni Fiona iti balayo. Iti kasta, ma'am mo mimot ni nanang mo. Ganun tapno, mapagsasaritaan tayo. Ti may papan kadagiti iluto na amakan inton kasarmi. Awan na, nasaysayat nga agpaiso no kasta Manong Jeffrey. Isu ti boss ko nanang. Ti baro a customer yung nga ibagbaga ni Manong Jeffrey. Jeffrey, si kakadinday ta, anak ko. Da kayo, te. Kaya ti asawan, ni Manong Jeffrey, ti anak yo anang panaw kada kayo, nanang. Pinanawak. Gaputamin saan na ti kinataok. Imbabainak. Narugita klase ti babae na ito at tao. Roxanne. Jeffrey, anak ko. Amo ti Diyos, ajak nagayatan ti kasyay, anapasamak. Talagang amin nga awan ti sabali pa'y apamuspusan iti. Tapno mabiyag ta, kan maikan kay tinapintas sa masakbayan. Amumot nga ado pa'y ti utang tayo iti, gapo iti panagsakit day di tatang mo. Huston! Diya kung kaya tamang naganpay dagiti bagayo. Di mo bugbugkawan ni nanang Manong Jeffrey. No di mo kabailan a respetuan, gapo iti inaramid na. Pumanaw ka na. Roxanne. Idaydayaw. Respetuan kan ipagpatid ko ni nanang. Gapo ta isu ti makagapo, no apay anaragpat ko dagiti harapap ko iti bitag. Isu ti makagapo, no apay anaadaanak iti pamilya. Kat utang ko amin kan ko na, no anyaman ti adda kanyak ita. Kapong kati, anarugita klase a babae tinangampon keng Roxanne. Jeffrey, anak ko. Nakababain tinaramid na. Imbabain na ti pamilya na. Agraman siyak ng anak na. Isot ti makagapo, no apay a pinanawak. No anyaman ti basol na nga ibagbagam. Panagkunak katay karon ng dayta, gapo iti kinasayaat na. Ang mga numas nakababain kapay iti imaatan ti Diyos, Manong Jeffrey. Anya? Pudno analinis ti panagkitam iti bagim. Ngam di mo mat-amo at alyawan ti nagapuam. Awan utang mo anaimbag anak iti naganak mo. Isu asing katimas nakababain, Manong Jeffrey. Awanan, pimanawan ni Jeffrey. Ang inggagayam itakat kaguran agpailang. Kaano nakngata ang mapakawan ti anak ko. Kaano, Diyos ko. Lawlawag ang kaniti panunot na. Kat ipakaawat mo ti amin kan ko na. Gusto na itanapanagsang-sangit yung nanay. Impati nakmanin ti anak ko, Roxanne. Pinanawan nakmanin. Kasta unay ti pungtot na apimanaw. Diyak laing pagarup ani Manong Jeffrey gayam ti anak yo anang panaw kada kayo. Di mo kumaguraan ni Jeffrey, Roxanne. Awan basol na. Siyak ti aking basol iti amin. Minansaak ti kinatao na. Gapu iti panagtrabaho iti kas may sa GRO. Tapno at dalaang pangbiag ko kankuan na. Wen, ngam iti dayjay. Nabayagan day tapasamak nanang. Nabayagan ang nagbalbaliw kayo. Nabayagan ang nangabarwanan kayo.
Talaga kit di anak kit di pa nagpanpanunot na. Ipatpatag ko na iti anak ko, Roxanne. Nana, Anyang at atirumbang nga aramidak. Tapno mapakawanak matan ni Jeffrey. naibagak mat amin nun akayat ko nga ibagakan ko. Ikararag tayo langan iti Diyos. Asapay ko man, talawlawagan na ti panunot ni Manong Jeffrey, Nana. Day tagayam ti makagapo, no apay analiday ka. Apay nagulbod ka kanyak, Jeffrey. Ti ko na, ulila kan adam. Saan mat gayam, tapinanawam tinam. Sorry, Fiona. Lumabalin. Kahit ko kumanalipatin namin na may papanitiday dyan tao. Kalpasan ti panang padakal, panang paadal, kan panang isakripisyo na iti amin para kan ka. Hasta ti aramidang. Among kari, kanya ti awag iti kastagaw galing. Jeffrey? Papa, awanan iti utang anay bagarakam. Awan asim iti ilam anagrigrigat tapno may kan nakalagi iti napintas sa masakbayam. Pudno anarugit, tinagbali na trabaho na. Ngam, rubang na lang kuma, nga sika nga anak na ti umununa ang makaawat kan kuana. Ngamin, sika ti makagapo, no apay ngay naramid na ti kasday. Ipatpatag na kaunay ti iram. Iso ngayon sakripiso na ti bagi, kendayaw na para lang keng ka. Papa? Papa. Kasanon, no ibagak keng ka, nga itinaminsan, kat nagbalinak mo't ngagtatakaw, ha? Anya? Pudno tinangag mo, Jeffrey. Saan laeng anaminsan? No di kat namin anon adaras. Aging ka na duktalan nakyakin bagi iti grocery apag tatakawak. Basit pa idi ni Fiona? Anda sakit ti asawak. Awan trabaho. Agsangsangit idi ni Fiona gapu iti bisin. Iso ana panunot ko tinagtakaw? Natiliwan nakyakin bagi. Pagyamanak langan, kamputa na singpat taking kukuhay tinaya grocery. Embes nga ipakulong na, saan? Tainted na dagiti tinakaw ko. Intulog na, aging ga iti balay me. Kat iti makita na apod no dagiti imbagbagak. Naasyan kaniya, kat tinulungan na. Iso nga inalanak ang nagtrabaho keng kuwana. Ngem iti uray na minsan, saan mi apinanawan kan imbain ni Papa. Ngamin, ipatpatag mi unay. Kat mamati kami asaan na matla ang anagayatan ti kastye nga inaramid na. Kang runaan iti amin, da kami ti makagapo, no apay anaramid na tinagtakaw. Ita, taamumon ti kinatao. Jeffrey, itataambumon ti palimod ti pamilyami. Panawam kadimot ti anak ko. Akas iti inaramid mo. Iti inam. Nanang. Jeffrey, anak ko. Oh. Pakawanan da ko, manana. Sorry, gapoy ti pananggurak ka na kayo itinaunday ang panawen. Jeffrey, anak ko. Gusto ni Roxanne, nanang. Nag-aramin kayo man, iti sana nasayakat. Saan kayo arumbang at Renato, iti kasiyay? Saan kayo kumapinanawan? Saan kayo kumarumbang ang ginura? Ngamin, siya, ti magagapo. No apay anaramid yun, ti kasiyay.
Ay na, agyaman na, anak ko. Agyaman na, kitipan na kaawat mo. Karik, nanang. Saan na maulit pa'y tigas dyan trato ka na kayo. Kasapay ko tamapagawandag, nanang. Gusto na, anak ko. Awan rumbang ikidawam iti pamakawan. Maawatan ka, anak ko. Katagyaman na. Ngamin kalpasan tinaunday a panawan. Napakawan nagmatlangan. Ikari, nanang. Saan kayo napaldangan pa'y? Ya kung saktan pa'y tilik na yun. Nanang. Nalaos ti ragsak ko gaputa nagunod ko matlaangan ti pamakawan ti kakaisuna nga anak ko. Makunak nga awanan dawatak pay ti Diyos. Ngamin nasaya at matan ti kasasaad ti anak ko kasta matan ni Roxanne. Agpadadan nga adaan pamilya ket makitak met ti kinaragsak da. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Josephine. Ken ka pagayam, Josephine. Pagyamanak unay ting kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. At datay pagsasao ako nanak awan ti naganak amang isagmak iti anak na. Kasmatlaang iti kunadapay a mother's knows best. Ditay nga rudrumbang nga i-judge wenno husgaan dagiti naganak tayo babaan iti biddot wenno nagkamalianda iti kalabas. Pagyamanan tayo kit di ida, gaputan no awanda, awan tayo met dito'y abiyag. Alakastan pagayam Josephine, kat ulitak manan ti agyaman, iti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. To'y pagayam yo, Freya Simsim, amang ibatbati iti naragsak, nagasat kanabindisyon nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinga di tinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela ngam agnanaad kami ita ditoy kainta Rizal gaputa ditoy ti ayan ti trabaho ti asawak ket ditoy akmaten anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdan nami iti asawak, awan mo tinagbalin a parikot mi. Iso na laeng tadimteng ti may sa apan nubok iti biag mi.
Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka di parikon? Diyan kamugan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti daw-dawataken ka para ije bakery. Ang kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan na pailaeng. Kat no ka ba alamot dahi tasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta ah? Olivia, ada trabaho. Amumot nga adu ti kliyente akasarsarita. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud mat, nga oray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti dadduma ang matrabaho ije bakery. Wen, ngam idi dayjay. Amumot nga adu dagiti sideline ko ita. San ka di? Iti kasta pa nagras-rason mo. Talaga din akon kaya't atulungan ije bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga rodon ni Jane. Oh, matlagaya. Anyang pala nga iti biro kang. Hunang, marigatan mo't pima nun ti kaanakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglako pay. Amumet, adu ti customer, nang runa no kastoy asabado ken Domingo. Oh, di mangala ka pa iti daddum at ang danam. Apay ang mga laakpay manan iti swelduak, ket mabalinak mo't atulungan, no talaga akayat mo. Mabaling ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagang ken ka. Hoston Olivia. Awan oras ko ang makirinikirking ka. Iti unag ti danda ni 20 at awan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka Olivia. Panunutom latan lang niya tiket mo panunutay. Alfred, Basta di nakpilitan at tulungan kay tinegosyo. Tano ipilit mo tiket mo. Talagang agapa ta. Ne, sa dino tinagapuam, Jane? Ha? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam kunak. Rabina, kunaklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kwa auntie. Adalaan napan ko ginatang ije grocery. Kasta ka di. Uwan auntie. Ala, ingka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasapa tamanen ang mapan ije bakery inton bigat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo kadi pa maturo? San pay? Urayot pa'y asumangkot ni uncle mo nga Alfred. Kasta kadi? Sige nga rod auntie. Umuna ako na maturog. Good night auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa ilang tiar aramidom dita, Jane. Sumango ka mo tan ikilamisaan, tagigid ng tayo na mangan. Huwag ngagpaiso, Jay. Umay ka na, tagsasango tayo na mangan. Maganda maaktuan, auntie. Uncle, sana pa yan mabisin. Ala, nayunam lang nga rodon ti agbalon. Iti kasta, adda ka nam, ije pwesto, inton mabisin ka. Wan auntie. Umay kang aminin at tagsasango tayo na mangan. Iti kasta, saan kan amataktak ngagbalbalon? Okay lang ba't, uncle? Nalaka lang ba't ti magawi ti balonat no bilang? Nagsugak pa'y kami na talaga. Sigurado ka? Wan, uncle. Nalalakbay amon, Alfred. Di mong pilitan. Nabsug pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na, ije pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Maganda nga rod din. Tanil daw. Dakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simangtat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod, anak ko. Apay, ada ibagamken ko, na? Dumawat